Vendedór sira kontinua fa'an tabaku ilísitu iha merkadu no kestiona servisu seguransa iha fronteira. AIFAESA no ekipa konjunta halo ona sosializasaun ba vendedór sira atu labele fa'an no sosa tabaku ilísitu sira iha merkadu no bainhira vendedór sira viola sei aplika sansaun koima ba vendedór sira, maibé tuir observasaun GMN tabaku hirak ne'e kontinua sirkula iha merkadu. Vendedór sira iha merkadu Taibesi hateten sira kontinua fa'an tabaku hirak ne'e hodi buka moris. No sira mós kestiona autoridade seguransa no fiskalizadór sira-nia servisu, tanba tabaku sira-ne'e tama liuhusi fronteira hodi kontinua tama mai iha merkadu. Nune'e vendedór sira husu ba autoridade seguransa no fiskalizadór sira atu halo kontrolu ba pontu entrada sira liuliu iha fronteira. Sigarru ne'e ami fa'an la'ós ami rasik mak bá foti iha Mota-Sorin ka, ou ami mak bá foti iha batas ne'ebá mak lori mai ka, lae. Iha ne'e, ami só simu tutan de'it ema mak lori mai. Maibé la'ós ema ida de'it mak lori tama, lae, ema barak. Ami tuur iha ne'e, dala ruma hanesan iha sábadu ou domingu kan iha ne'e ema fó ami fa'an bebas ka lae. Entaun ami tuur hanesan ne'e, sira mai husu ona imi hato'o sigarru ka, ou imi hakarak ida-ne'e, hakarak ida-ne'e. Kuandu sira ko'alia mai mak tuir folin ne'ebé mak ami atu hetan uitoan, sin ami hakarak. AIFAESA sira loloos ne'e, ida-ne'e hanesan sira mós tenke hanoin didi'ak tanba depois maun sira mós, sira iha be liña fronteira ne'ebá ne'e sira-nia servisu la loos mak sigarru ne'e tama to'o iha laran. Tanba liña fronteira la'ós iha de'it Tasi Tolu. Sira lakohi haree mak sira-nia servisu ne'e halo didi'ak, sigarru tama tiha ne'e ne'e, entaun ami hasai hotu osan iha ami-nia bolsu, ami atu hola de'it bee Aqua ida ba ami hemu de'it mós la iha. Husi ida-ne'e, foufoun ne'e sira fó ami fa'an ne'e di'ak. Tanba sá mak ami sei fa'an nafatin? No tanba sá mak sasán ne'e sei eziste nafatin tama iha, sirkula iha territóriu Timor? Tanba ami kan la'ós ami maka lori husi ne'ebá mai. Mós ami kan hein iha ami-nia fatin ne'e. Se sasán ne'e kuandu tama ona mai iha Timor, ne'e ami konsidera sasán ne'e legál tiha ona. Se sasán ne'e kuandu ilegál, entaun ne'e labele tama iha Timor. Ne'ebé ami hein iha ami-nia fatin, ami fa'an de'it. Ami hatene sasán ne'e iha ona lisensa ruma husi ne'ebá mai. Ne'e mak sasán ne'e tama mai iha Timor. Ne'ebé ami fa'an de'it. Agora sira tau defeza iha fronteira terrestre. Tanba sá mak sasán ne'e tama hela mai? Ka iha ne'ebá mak ema kontrola la iha ka, ka ema keta halo ne'e ona ba sira maka sira haruka sasán mai, depois sira mai atu hamate fali ami sira iha baze ne'e. Ami kan hein iha fatin ne'e tanba la hatene buat ida. Se sasán ne'e ita konsidera ne'e ilegál, entaun ne'e labele tama beibeik. Se Estadu bandu dala ida, entaun ema hapara ona. Iha Dekretu-Lei Governu númeru 14/2016, kona-ba rejime kontrolu tabaku, bandu atu fa'an tabaku sira ne'ebé iha kulit la hakerek ho lian ofisiál, no bandu fa'an tabaku rahun. Iha rejime ne'e mós prevee vendedór sira ne'ebé fa'an tabaku ilísitu no fa'an tabaku rahun ba labarik tinan 17 mai kraik, sei hetan sansaun koima husi dolar 70 to'o dolar 1000. Romualdo Neves, GMN.